Pamiarsa, ring tengahing pikobet Petruk CS sane milih nenten sareng ring Pesta Kesenian Bali PKB warsane mangkin, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas kauningin pacang nyuguhang sesolahan ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Bali, tanggal 2 Juli sane jagi rauh. Kauningin wenten 23 diri seniman saking paguyuban Drama Gong Lawas sane pacang ngibur krama Bali antuk sesolahan sane mamurda Drama Sanan Tuak. Ring sajeroning nyanggra Pesta Kesenian Bali, makudang-kudang pamidabdab tur latihan sampun kalaksanayang ring Sekretariat Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Puri Gandapura, Denpasar, ngawit saking mastikayang naskah carita kantos nyikiang tetabuhan panyekung Drama Gong Lawas sane ngunggahang murda Sanan Tuak. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana maosang, yadiastun Petruk CS sampun mutusang nenten masolah ring Pesta Kesenian Bali warsane mangkin, pemain sane lianan sayaga pacang masolah ring tanggal 2 Juli sane jagi rauh. Ring sesolahan inucap taler kairing 20 diri penabuh antuk ngibur krama Baline. Mempersiapkan diri untuk mengambil, napi wastané nika, jalan cerita judul sané majudul Sanan Tuak gitu. Nika cerita, napi wastané nika, cerita saking dumun taler. Nah, rika taler sakadi permintaannya kurator, di Sanan Tuak juga nanti tiang banyak akan selipkan mengenai tema PKB, mengenai jagat kirtinya gitu. Nika makéh wénten ring, walaupun judulnya Sanan Tuak, ring, napi wastané nika, pemetas nika makéh pisan mengenai, napi wastané nika, tema PKB jagat kirti nika kan. Ring paguyuban Drama Gong titiang wénten sawatara anggota seniman pragina kurang lebih 23 orang gitu. Nah, sané sampun artinya sané mrasidayang, wénten taler semeton titiang sané tiosan sané karena sampun yusa alasan kesehatan nénten mrasidayang titiang ngiring, tapi titiang tetep sampun menginformasikan kadi Pak Moyo sampun nika. Ragané tetep titiang informasikan Pak Moyo jagi wénten pentas punaki jagi mrasidayang sareng. Ragané karena wénten alasan kesehatan, taler kakinya kénten wénten anu nggih, sakit bisa nggih. Taler Pak Yan Lodro, taler titiang sampun hubungi ragané karena juga alasan kesehatan mau istirahat dumun kénten. Makawinan ring pementasan kadi mangkin titiang sawatara wénten 23 orang kénten. Sedangkan penabuh titiang sareng sami wénten 28 orang sapunika. Andika, Bali TV.